Ake nezitho lelo ngobani? Mina ngithokani Ncube. Wena Mina ngibonge into. Ngiyabona lapha ngamanesi lifunde lapha lizweni okhulunywa uMongameli. UMongameli ukhulume into eziningi kubalise ngendaba zama-drugs, indlela ezibulala ngayo phakathi intsha yethu, indlela ebulala i-future yama-youth basically. Wasekhuluma ngokuthi khona kungayenziwani ukuthi khona i-issue le yama-drugs i-slow down and futhi ingayenzakali. Ukhulume ngokuthi khona sebeza make sure ukuthi khona ababathola besitikile babathatha bengela permission yabazali ukuthi bebathathe bebafake kuma-rehab centers so that they develop all the lina njengamanesi libona ngani kungalinceda ukuthi kungaphiswa ama-drugs esibhedlela ngaba ngcono abantu ababuya begula. Thena umbuzo. Hayi ngithi libona ngani ama-drugs engasitotshwa lezibhedlela kuzaba balutshwana ababuya begula phela. Abaningi balimazana bedakile. Vele abanye babuya vele sebengama-addicts. So ukustopha ukuya kwama-drugs eZimbabwe kuyanceda ukuredusa abantu ababuya bengama-addicts ezibhedlela, kureduce labanye abahamba endaweni ezinjengabo-10 because ama-drugs ayenza abantu bebaningi. For example, kulabanye empilo ukuthi khona uyamthola umuntu ngenxa yokuthi li-addict, for example ama-drugs imvanje nama-cigarettes kuyabe zivalile ngengubo ebhema nxa amanesi zengekho. So wena nxa usubuya usuthola umuntu lana uyabhema, how do you expect ukuthi kube le-progress so that that person gets well when every time you get there they are smoking because they are addicted?